bod ar ei tro'n wyth tro hwn. A tro hwn mae Pennac yn arbed. Fawr chi arbediad rhagorol. O, arbediad gwych gan John Danby. Spittle ar cynnig, Jones yn arbed. Arbediad adweithiol anhygoel. O, arbediad da gan Hall. A mi oedd y golwr yn gweld be oedd ei fwriad o. O, arbediad o didog. Unwaith eto, arbediad wych gan Conor Roberts. Arbediad gwych arall gan Jones. Arbediad campus. O, am arbediad gan Dave Jones. Dyma George Ajewski, o! Am arbediad. Am arbediad. Ac unwaith eto, Conor Roberts. Rob Hughes yna chi arbediad gwych gan Turner. O, arbediad da. John Ruston yn arbed unwaith eto. Robles arbediad o didog gan Alex Pennock.